Пацякла страха, полезу глядзець. Сабраўся лезці. Блогеры. Ой. Ну што, усім здароў, даўно не бачыліся, народ. Сёння у нас чацвер, 12.12, мы ўжо даўно не былі на хутары, даўно не было відэа, ну я казаў, што зараз так будзе пакуль. Як атрымліваецца, як бы не ездзім, проста доўга не ездзім. І вось сёння я ўжо сабраўся ехаць у чацвер, Каця прыедзе ў пятніцу. Сёння паеду раней для таго, каб нагрэць хату, таму што на вуліцы ўжо ну 0, а па начах такой увогуле там мінус ужо там і мінус 2, і мінус 3, і мінус 4. Трэба нагрэць хату, таму што першая ноч заўжды холодная, я ўжо так у мяне ёсць магчымасць, я магу прыехаць раней і падрыхтаваць хату, потому что, па-першае, у нас гадавіна, 10 гадоў мы у шлюбе разам з Кацяй, і ну мы нічога не будзем такога урачыстага рабіць, але ж проста хочам правесці эти выхадныя там, на хутары, у цяпле. І вось я хацеў выехаць раней, а зараз вунь 16:29. У гэты час я павінен быў быць там, але вось зараз раблю гульнявыя навіны, так зацягнулася, ад самай раніцы раблю, нешта доўгае яны ідуць у мяне сёння. Па цемры ўжо амаль што ўжо сцямнела. Ну вы ж ведаеце, што ўжо рана цямнее. Збіраўся да цемры прыехаць, але ўжо прыеду ў цемень. Наступны, як кажуць, кадар ужо будзе на хутары, напэўна. Всё, там і убачымся. Ну што, прыехалі? Снежок. Малыя выбеглі адразу, пабегаюць. Да, только Пільпка баіцца. Слухайце, ну трохі сняжка выпала, глядзіце. Ну, мы пакуль ехалі, дык это самае, ён пачаў пакрысе падаць, ну такі невялічкі. Невялічкі. Так, чакайце, это як то? Ну, расстаяць. Ага. Ну што, глядзім. О. Оп. Оп. Так, тут жа ж у мяне адключана. Чатыры. Заўтра будзем пускаць ваду, сёння я яшчэ не буду пускаць. Мне бы тэмпературу трэба тут памераць. Зразумець, як холадна, не холадна. Што па хаце? Оп! А вось і хата. Тут мы тут будзем спаткаць. Вось. Ну што, пакуль што падаецца, што ўсё добра. Трэба глядзець, ці балявалі мышы. Трэба шукаць галдэхі мышыныя. Ну, падаецца, што ў пакой мышы не то самае, не прабраліся. Ну, а на кухні. Ну, на кухні, напэўна, былі. Трэба ж успомніць, як тут што ў мяне. Это, а дзе это ўключаецца? Это недзе там уключаецца. Так, ну слухайце, гляджу на стале, на халадосе. Так, тут на шафе. Падаецца, нідзе нічога няма. А, не, нейкія маленечкія ёсць, можа, старыя. Карацей, што, ну, падаецца, мышы ўсё ж такі не прадзіраліся. Можа, патравілі, можа, ўжо пахаладала, ўжо і няма каму бегчы. Ведаеце, ёсць жа нейкі там пэўны момант, калі яны бягуць з палёў. І тут ужо, пэўна, ўжо тыя, хто прыбег, ну, сёння ноччу паслухаю, тыя, хто прыбег, мы іх ужо патравілі. Так, добра, будзем раскладвацца, у мяне там усяго там 2-3 пакеты, і буду распальваць печку. І грэць хату. Так, значыць, першая закладачка пайшла. Разаграваючая ж, халодная. Яна пакуль тут разагрэецца, пакуль цёпла стане, пару гадзін. Малым паесці даў. Адному даў. Другая ўжо даядае. Смачна? Конечно, смачна. Было б не смачна, не ела бы. А гэта, памятаеце, гэта ж я пакідаў тут на ўсялякі выпадак, можа, каб што пацякло. Ну, там, конечно, нічога не пацякло. Но я спадзяюся, што ўсё добра. Так, што я хацеў паказаць? Это я павесіў сюды градуснік. Значыцца, зараз паказвае. Так, ці бачыце у вас там, ці не бачыце? О! 4. Тут паказвае 4. Это я, конечно, тут ужо ацяпляльнік уключыў на версію у нас. Але ён толькі недавно працуе, і толку з гэтага ўсяго зараз амаль нуль. То же самое, что из этой печки, пакуль яна не нагрэецца, пакуль. Так, о, дурэя малая. А інтэрнэт я ўключыў, паглядзець, ведаеце што? Мінск. Так, мне трэба не Мінск. Віджэт, надвор'е, Навагрудак. Навагрудак, Навагрудак. Што паказвае? -1. Ночью, да, Ночью будзе -7. Бачыце? Ад 0 до -7. -7 будзе ночью. Ну, паглядзім, якое я буду ночью ўставаць, буду глядзець, якая тэмпература на кухне. А што это? Фокусейшн знік. Буду глядзець, якая тэмпература. О, я ж кажу, што яшчэ вось у куртцы хожу. Ну, я только распаліў, напэўна, хвілін 15 таму, 10. Оно толькі-толькі цяпло, вось толькі-толькі ў самой пячушкі, там, дзе гарыць. Оно пакуль дасць цяпло, это яшчэ гадзіну можна спакойна хадзіць. Ну, только праз гадзіну толькі там цяпло з'явіцца насупраць печкі, і грэць хату на пачне гадзіны праз дзве. Тут можа хоць дзверы, хоць вокна ўсе адчыняць, ніякага это самое. Паглядзім, буду глядзець ночью, якая тэмпература, вам заўтра скажу, якая будет тэмпература. Но это першая ноч. Я думаю, что я спадзяюся, что на другую ноч хата вся прогреется, все стены прогреются от печки, я буду нормально топить. И температура там не павінна спускаться. Аля! Шмыга малая. Ходит только это самое, крадзе все. Ну-ка! Тихо, гуляться хочет. Вось. Так что буду глядзець, якая тэмпература і што будет тэмпература на кухні, ну, каб ваду ўключаць. Каб зразумець, якія там тэмпературы ўвогуле. Карацей, вось неяк так, будем зараз гарбатку піць. Ну што, пайшло першае цяпло, гляджу на Індыяну Джонса. Першага пра каўчэг. Ой, цяпло пайшло. Ну всё, вечар можна, карацей, адпачываць. Ну што, гутэн морган. Не глядзіце, што я зноў у это самое, у шапцы, у куртцы. Это я хадзіў на двор. У нас там есть зліў просто з мойкі. Дзверы яшчэ трэба змазаць. Ну, Алюся, глядзіце. Алюська. Алюська, здоров. Прывітайся. Скакала. Коза молодая. А, дурея. Ей тут кайфово. Есть где бегать. А, видите? Ще я казав, що двері вони увогуле розіходяться, що навіть не зачиняються, що треба їх аж зачиняти на те саме. На ручку! Так, что хотел показать. У нас же есть, ну, зліў з мойки часовый, да, чисто вода. Ну, там ничего такого, чисто водичка. Трубка. Я забыл зусім, что мінулы раз я заткнул это самое дырку анучкой. Ось. І забыў пра яе. Нешта там один раз зліў, ці то з кубка вады зліў, ці што. Короче, оно замерзла. Я намагаўся то самае адагрэць, але глядзіце, ну там, карацей, Умерзла дык умерзла. Тут уже ничто не дапаможа. Поеду сегодня забирать, як Катя приедет в день. Заеду у будаўнічую краму, набуду. У мяне аказалася, што няма ніводнай нажоўкі. Увогуле ніякай. Усё нешта там это самае. Не хачу на гэты холад цягнуць, ставаць балгарку, адпілоўваць гэтую трубу. Набуду просто ручную ножовочку и хуценька отрежу. И все, отрежу кавалачак там той анучы, ну там можа, ну, сантаў 10 трэба адпілаваць, і ўсё будзе добра, будзе працаваць. Так, что по температурах? Я вам так скажу, что это не быть, мне кажется, что с градусником нешта не тое. Ну. Зараз ён паказвае. Так, бачыце, да? 5 амаль. Цэлую ноч паказваў 4. Я уставаў недзе ў 3 ночы, на вуліцы, на дварэ было -8, а гэта все равно паказваў 4. Ну, я думаю, что нешта не тое. Не можаш увесь час тут быць 4 градуса толькі. А зараз 5 паказвае. А цяпляльнік, які грэе, ну, я не ведаю, колькі ён там дакладны, ён раніцай паказваў 7. То бок, можа, градуснік гаўняны. Ну, это, ведаеце, звычайныя это кітайскі в этих фікс-прайсах куплёны, але ж, ну, можа хреново працуюць. Карацей, пакрысе. У хаце цёпленька ўжо добра цёпла. Ранішняя распалачка, я ўжо хачу натапіць, дык натапіць, каб Каця прыехала і тут цёпленька было. Ну, ўжо так прям добра-добра. Трубу паказаў, а двор не паказаў. Глядзіце. Ну, конечно, у нас тут як шляхта балявала, усё ляжыць. Выпаў такі лёгкі сняжок. На дварэ зараз мароз. Я не ведаю, колькі, я не глядзеў. Я думаю, што, ну, пару градусаў дакладна ёсць. Рукі так нормально прыхоплівае. А люлька вон бегае, дурэе, усё шукае ворагаў у нас. Ну і што? Ну, вось неяк так. Прымарозіла. Сонейка под ногами. Усё. О, пальчатка драўляная. Бачыце? Усё добра падмарозіла. У хаце кайф. Ну і на дварэ кайф. У хаце кайф, калі, ведаеце, у хаце кайф, калі ты вось распаліў грубку, глядзіш так на двор, там сонейка, гэты марозец, а ты ў хаце, табе цёпла, гарбаты якусь зрабіў. О. А чым мы кажам? Чым мы кажам? Сюды прыязджаць, гэта, конечно, асалода. Хацелася бы часцей, ну, але так пакуль што атрымліваецца, што не часцей. Што вы сабе думаеце? На дварэ, оказывается, не просто пару градусаў, на дварэ мінус 6. Ха-ха. Ну, добра. Там десь праз пару дзён пацяплее. Дык што? Дастаў. Я все-таки растопил, достал. І ось там бачу. Лёд яшчэ ёсць. Блішчыць, но там ёсць. Зараз, можа, кіпне якога. О, ой, отпаиваю трубу. Ха-ха. Выглядае страшно, але ж. Глядзіце, она там нормально промерзла. Я просто што вырашыў не чакаць, пакуль з'езджу за ножоўкай, падумаў, дык а можа ж адпаліць кавалак. Вось, усё, оп, адпаліў. Можа, конечно, не вельмі. Тыпу, выглядае, нібыта тут быў чужы. Ну, вось неяк так, карацей. Буду зараз тады ўжо запускаць. Я просто падумаў, што трэба пакуль адпілую, пакуль это всё. А там же, як бачыце, нормально так на. Оля! Тут турында малая лезе. Нормальный кавалак такі. І льду быў. Дык я ж думаю, хочу запускаць ваду. Гэта зноў гісторыя пра тое, што я нешта забыў зрабіць. Я ж паставіў вось гэтыя кранікі. Это для зліву вады, да, тыпу, што гэта самая ніжэйшая кропка ў сістэме. Холодная вода, гэта гарачая. І абедзве яны былі адчыненыя, абодва краны, і калі я ўключыў ваду, я такі: «Ёкарный бабай», бегам сюды, а гэты кран і з яго як з бранзбойту. Карацей, троху заліў, ужо троху это самае падмыў падлогу, там ваду сабраў нешта, але ж, ну, конечно, непрыемна. Трэба такія рэчы ў галаве трымаць. І, конечно, трэба рабіць сістэмы, вядома, што трэба рабіць сістэмы адразу так, каб такіх рэчаў, ну, не было, да, што трэба трымаць у галаве 10 пунктаў, якія трэба адкрыць, закрыць перад тым, як запусціць. Ось, ну, як атрымалася. Ну, я запусціў, уключыў, Всё грэе. Адзінае, што тут трохі сіфоніць, але ж я ўжо не буду перапакоўваць, таму што мы прыязджаем моўна на выхадныя, потым ад'язджаем, я ўжо вады набраў. Тут трэба трохі перапакаваць, але гэта я ўжо буду рабіць, калі ну, ўжо па вясне, тыпу, калі ўжо сістэма будзе больш трывалая, будзе усталёўвацца больш трывалая сістэма, там усё роўна яшчэ некалькі частак трэба будзе мне перакручваць. А так хай пасіфоніць крыху, нічого страшного. Потому что я ж кажу, это якраз таки у тым месцы, дзе трэба здымаць, каб зліць, потым обратно яго трэба апранаць, закручваць, каб зноў напоўніць, потым зноў на Новы год прыедзем, зноў трэба будзе зліваць. Ну, карацей, это туды-сюды это ўсё будзе перакручвацца, і няма ніякага сэнсу там супер закручваць. Ось. У мяне просто, вы бачыце, не атрымалася, што крыху падцякае, кропелькі нейкія з'яўляліся. Ну, я закручваў, калі мы мінулы раз ад'язджалі, ўжо так нешта накруціў, накруціў. Ось, ну, як ёсць. Алька ходзіць, дурыць мне галаву. Паеду зараз у Навагрудак за жонкай. Будзем сёння рыбу смажыць на мангале. Это да, будем сёння святкаваць мінімальна дзесяцігоддзе. Была здабыта вось такая. Глядзіце, глядзіце, якая банка жорсткая. Так, Там нават недзе ёсць это самое. Карацей, як ВДшка, тыпу. Ну, я хацеў ВДшку набыць. Это для дзвярэй. То, што я вам расказваў, што нешта там хреновое на. Да ёкарный бабай. Уже уляпили дык уляпили. Это каб не это самое, не доставали этой трубочки. Оп! ВДшка для дарослых. Для нормальных. Так, Ну что, да я просто позаливать. О. Ну что, бачыце, вот эти усе яны трохі ці то яны праіржавелі, ці што, яны, можа, хреново уже туды-сюды ездзіць. Так, ну, болты на халеры не трэба. Так, а цяпер мы што зробім? Мы вот так оно вверх, калі падымаецца, бачыце, адразу язычок выехаў. Ну-ка. Праходзім. І мы зараз ось так. Вверх. Зараз яно крыху туды-сюды паходзіць. Можа, будзе лепей. Угу. Но все равно так. Цяжкавата так поднимается. Ну, в принципе, до этого цяжкавата подымалась. Ну и факт, что она, бачыце, она не чапляецца. То бок дзверы вельмі вялікі вось гэты прасвет. Нейкім чынам, Вось бачыце, уверсе, калі паглядзець, яно даволі блізка, а ўнізе яно даволі шырока. Я намагаўся, я вось тут круціў іх, яны вось тут рэгулююцца. Я іх круціў, каб дзверы пайшлі ў бок і вось гэтыя каб пайшлі туды. Але, ну, падаецца, гэта ўжо максімум. Я крыху не разумею, чаму так адбылося. Іх, можа быць, трэба было адразу, калі я ставіў, вельмі шчыльна адно да аднаго неяк. Але ж гэта ж сама вось гэта коробка ад дзвярэй. Я ж яе не рабіў, яна як была, такая і ёсць. Так, Алюсей! Палку отдай! Хотела уже это самое, трубочку сперти. Змазалі, ужо добра. Я думаю, что лишним не будзе, калі што. Так. І так. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Урачысты пуск гірлянды! 3, 2, 1! Баба! Ой! Клас! Пайшоў настрой. Супер! Жебжикавна. Кайф. Что, Алюлька, будешь шашлычки рабіць? Будзем рыбу смажыць. Дровы-то добрыя, а на тое, каб зрабіць самы шашлык, каб зрабіць мангал, дык ты яшчэ паспрабуй знайдзі караценькія, потому что, ну, все ж вялікія тыя самыя дровы. А пілаваць жа зноў-такі тэхнікі, што балгаркай толькі калі, ну, не пілу ж мне даставаць, каб іх пілаваць. Прыйшлося, пакуль знайшоў малыя, каб яны яшчэ ў мангал улезлі, там что дровы ж у мяне яны нават вялікія для печкі, ну як вялікія, адзін у адзін па даўжыні. Ледзь распаліў яшчэ. Уяўляеце, ці то вятрыла, ці што? Карацей, нешта я выдумляў, выдумляў. Хацеў, ведаеце, ну, тыпу, ну, не наэканоміць. Неправильно, я думаю, ну, што тую рыбу смажыць? Тыпу, я зараз кіну. І тое самае, тры паленцы, і ўсё, хуценька на гэтых вуглях усё і зраблю. Яно не гарыць. Ты тры паленцы ўсё не могуць ніяк узяцца. Карацей, накідаў, накідаў ужо, хай ужо будзе добры вугаль, да. Алька нешта зноў знайшла, нешта. А, гэта мячик она знайшла. Это ўчарашняя каналюга. О, бачыце, лёд дагэтуль. Ну, зразумела, што як ён растае, калі ён тут так і ляжыць. Што хацеў яшчэ сказаць? Што хацеў яшчэ сказаць? Проста як навіна, гэта, в прынцыпе, ніякім чынам не паўплывае на ягоны хутар. Проста распавяду, што вось Google жа адключыў у Беларусі з 13 числа манетызацыю. Проста хто не ведае, проста каб вы ведалі. На ягоны хутар гэта ніякім чынам не паўплывае. Як у мяне для працы, да, дзе я там працую, гэта гульнявы канал Рудзі, гэта гульнявыя навіны на канале Відзік, тое, што я раблю там, да, два разы на тыдзень. Вось гэта як бы праца. А ягоны хутар — гэта як для душы. Ну, вы ведаеце. У мяне свой уласны бізнес, але таксую я для душы. Вось гэта та ж гісторыя. Ну, ягоны хутар — гэта больш пра наше з Кацей жыццё і пра тое, што, ну, больш нават, ведаеце, каб проста нешта заставаліся нейкія ўспаміны, відэа, і мы іншы раз вось так пераглядаем і старыя запісы. Мы ж не толькі пад ягоны хутар, яшчэ там раней таксама як там нешта запісваў. Вось, можа быць, калі-небудзь я старыя відосы ўсе падастаю, як мы яшчэ калі набылі хутар. Там проста, разумееце, там з якасць хераватая. Вось, але можа быць, я гэта зраблю, гэта было б нават лагічна зрабіць. Дастаць старыя відэа, ўсё гэта параўнаць, паказаць, як было, як стала, каб вы ж тое, што вы бачыце, напрыклад, тыя, хто новыя на гэтым канале ці толькі пачалі глядзець пра наш хутар толькі там з апошніх некалькі відэа, да? Ці ў гэтым годзе толькі. Ось, хутар ж у нашаму ўжо гады 4, падаецца, 4, уже пяты год будзе хутка. І што тут было, і пра тое, што мы тут ну, што мы тут зносілі, і як у прынцыпе хата выглядала і ўнутры, і што мы ўсё там перабудоўвалі. То бок, конечно, праца. Нехта скажа, што гэта можна было ўсё зрабіць нашмат хутчэй і лепш, але ж, ну, мы ж як атрымліваецца, мы людзі простыя, мы ёсць магчымасць — працуем, няма магчымасці — не працуем, ну, па хаце. Так што у сваім тэмпе, як мы з Кацей гаворым, у сваім тэмпе працуем, у сваім тэмпе адпачываем і прыязджаем сюды. Ось. Так я да чаго, што отключили Google, отключили эту монетизацию, ну и отключили. Будем працягваць далей і здымаць і хутар, і гульнявыя навіны, і гэта ўсё. Конечно же, не магу не сказаць велічэзны дзякуй усім тым, хто падтрымлівае гульнявыя каналы. Вось, і дзякуючы гэтаму, зразумела, па нейкім астатачным такім прынцыпе ўжо здымаецца ягоны хутар, ну, у тым сэнсе, што ў мяне ёсць магчымасць не працаваць, да, у нейкім прамым сэнсе па 5 на 2 і ездзіць на хутар, нешта тут рабіць, здымаць, ёсць рэсурс унутраны, да, час нейкія відэа здымаць і ўсё это рабіць. Вам, конечно, вялікі дзякуй. Ось, ну што, дзесь там вуглі ўжо падыходзяць, зараз абпалю эту самую рашотачку і будем смажыць рыбку. Ха-ха-ха. Так а что тут? Лимон, рыбка, Перец, соль, перец, соль. приправы всякие. Всё. Старая решетка, якую уже году 4. Опа! Рыб! Всё, да, потолстая. Красота. Но зараз хуценька не спаліць. Можна адразу перакульнуць. Зараз будзем есці. Хутка ўжо. Аля, куды засунешь? Справаздача, тут скажут, что смажить смажили, а не показали. Ну, такая троху сверху подсмаженная, но мне падаецца, што будзе файна. Всё, усім смачна есці. Так, шмыги. Глядите, что мне Катя показала. Опа! Тут же у нас печка была, труба была. Потекла страха, полезем глядеть. Собрался лезть. И Кате скажу: «А что это я полезу и без камеры?» Мы ж блогеры. Правильно? Блогеры. Ой, прикол! Полез. Ха-ха-ха! Зайка! О, ты не упал? Не, я нормально, я это самое, забрался. Так, давайте глядзець, что это такое. Так няма нічога. Я ўсё ж думаю, што яна проста прамярзае, потым оттаивае. Таму што тут такая. Ну, вось гэта дзірка зразумела. Ну, праз яе нічога не там заляціць тры кроплі, гэта фігня. А гэта ўсё ж накрыта, роўна над ім накрыта. Можа, тут што сцякае? Адкуль? Ну, вось, бачыце, так, яно тут. О, во, ну. Яно тут мокрае. Карацей, таму што яна тонкая, яна прамярзае з таго боку, а потым яна тут адтае. Вось і ўсё, вось і ўсё. Мы с тобой это самое. Раскрыли злачынства. Ну что ты, Алюшка? А ну-ка, глядзіце. Ну, снег тут. Не тое, каб супер шмат, але за ноч выпаў. Праўда, на дварэ зараз, напэўна, -1. І ў дзень, хутчэй за ўсё, будзе плюс, і гэта ўсё растае. Ну, нічога. А мы пойдзем сходзім. Сёння нядзеля, сёння паедзем дамоў. Але паедзем у дзень. Да цемры, я думаю, што трэба паспець. Там мне ў колькі, гадзіну 5, 4:30. Вось, так што паедзем гадзіну 2, а да гэтага ж, ну, трэба печку яшчэ то самае. Распаліць печку, грубачку. Так, ну тут цёмна. Зараз дроў набяру і будзем паліцца. А вось я вам пакажу найлепшыя цацкі для Алі. Я толькі што накалоў ёй такія вялікія трэсачкі. Яна з імі лепш за ўсё гуляць, чым з любой іншай цацкай. Глядзіце, яна іх проста нішчыць, грызае, калі ў ёй шмат энергіі, няма куды падзяваць, даеш ёй такую палачку, і яна ўжо яе чмэгае. Вось, так што толькі што трэба паменей было парэзаць, каб яна у рот уладзіла. Што зараз на Мінск павязём. Ну што, пачынаем працэс, зліваем ваду. Спачатку халодную, потым гарачую. Гарачую адключаю. Ой, падачу халоднай да бойлера адключаю. Бойлера. Ну, пакуль, як я ж вам казаў, што пакуль мы будзем сюды рэдка прыязджаць, адкручваю гэты, здымаю клапанок, яно ўсё сцякае сюды. І ўсё, потым я зноў гэта накручваю і так на заезды. Заехаў, выехаў, гэта паўгадзіны справы. Не вельмі зручна, тыпу, конечно, хацелася, каб усё працавала аўтаматычна, але ж пакуль так. Пакуль так, і, ну, і доўга будзе злівацца, таму што з мінулага відэа адзін з варыянтаў, як і што зрабіць, каб бойлер зліваўся нармальна, а не булькаў, да, так буль-буль-буль. То бок яго неяк трэба запампоўваць паветра. Адзін нармалёвы варыянт — гэта знайсці трубачку, якую-небудзь доўгую трубачку у бойлер. Тыпу вось у гэту дзірку, адкуль будзе вылівацца, туды же трубачку воткнуць, падняць уверх. Ну, карацей, не, уверх можа не трэба, а можа і трэба. Карацей, трубачка павінна дастаць да самага верха, каб паветра знізу праз гэту трубачку траплялася, выкідай. Траплялася, і тады вада будзе бесперапынна злівацца, і гэта будзе, конечно, нашмат хутчэй, але ж пакуль што, ну, будзем так, всё. Вада халодная скончылася. Зліваем гарачую, літраў 10 там, напэўна, засталося. Ну і потым літраў 50 у эту самую вёдрах. Ну што, булькаў, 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 булькаў і пайшоў нармальна ліцца. Можа, вады нармальна набраў. Ой, паветра, можа, нармальна набраў. Ну, зліваецца нармальна. Ну, хвілін праз, пэўна, 10 ён так запусціўся сам. І тут я чую, што яно сціхла. Ведаеце колькі? 50 хвілін. Ну там, калі дакладней, 49 хвілін яно сцякала. Ну там яшчэ нешта кропліць, але для гэтага тут будзе вядро стаяць. Зараз толькі трэба за яго ваду зліць. Ну як бы не так шмат, тыпу ты ж можаш проста паставіў злівацца і пайшоў сваімі справамі займацца. Не, ты ж не трэба не цягаць нічога. Хаця не, ну ж трэба, потому что з вядра я всё, ну, два вядры я вады вынес. Так што, ну, як ёсць, карацей, пакуль так. Ну што тут, прыехалі ў кавярню. Ну. Не, идите, идите. Все. Ага. Ну что, набралась? Да. Так, а что тут детишки катаются выборок? Это в городе поставили в центре уже до Нового года. Что там? Что там? Чизкейки нейкія. Это маковый, маковый. Маковый и нейкая гата. Понятия не имею, ватрушка. Шмыги. Малые шмыги. Так, тихо. А что это такое? Приехали мы у гэты ваш Минск. Уже понедельник, раніца. Снега нечто навалило. Я уже собак гулял. А зараз это мы просто поедем в поликлинику. Поедем в поликлинику. Ну, я заўсёды так малую з сабой бяру, каб яна моцна не дурела за дзень, каб яна троху стамлялася, у машине посидела, покаталась, на людей поглядела. Так что это такое? Раніцай и завируха некая была, и снега пока. Так и плюс. Ну, машину все позаносила. Добра, поедем. Ну что, в той же день снег и знік. І зараз снега немає. О, бачите, що на дворі. На дворі нуль. В сенсі нуль снегу, зато это саме, плюсова температура. Ну, як ёсць, 20, ўжо 20, пачынаў я відэа з 12 снежня, ўжо 22 снежня, гэта калі я раблю відэа. Тыдзень не атрымлівалася, таму што на тыдні было у мяне шмат працы, зрабіў два гульнявых відэа на ведзік, вялікі агляд на гульню на асноўным канале на Рудзі, і ўсё, часу не было. Вось нарэшце сёння ў нядзелю вырашыў дарабіць відэа. Спадзяюся, вам усё спадабалася, было цікава. Дзякуй, што паглядзелі, дзякуй, што завіталі. Адзінае, што ўжо 22 число, гэта значит, што ўжо Новы год, каляды, там Раство, ўсё падыходзіць. Мы, імаверна, поедем на Новы год, хутчэй за ўсё поедем на Новы год туды святкаваць на хутар, тым больш, што калі снега не будзе. Конечно, хацелася б, каб сняжок быў, але ж, ну, ось як ёсць. Поедем туды святкаваць. Дык што я да чаго, што хутчэй за ўсё ўжо да Новага года ўжо ніякіх новых відэа не будзе. Да, і мы ж і так як бы рэдка іх робім, я потым патлумачу чаму. У наступным годзе будуць, для тых, хто яшчэ, як кажуць, не здагадаўся, у наступным годзе будуць цікавыя навіны пра нас. Важныя. Дык што тады? Я вас хачу усіх павіншаваць з надыходзячым Новым годам, з Раством, з калядамі, хто які адзначае, праваслаўныя, каталікі, усім шчасця, усім просто нейкіх добрых рэчаў, каб у вашы акенцы таксама заглядывала, у аконца заглядывала сонца, каб здзяйсняліся мары, каб ты, хто не умее, каб бы навучыліся гэтыя ставіць перад сабой, навучыліся ставіць перад сабой гэтыя мары, каб іх дасягаць. Карацей, усяго вам найлепшага. Дзякуй, што глядзіце. Я спадзяюся, у вас усё па жыцці будзе добра і вы будете часцей завітваць да нас на аганёк, на наш канал і глядзець відэа пра нашу сям'ю і пра наш хутар і тое, як будзе ў нас усё далей ісці. Усё, з надыходзячымі святамі, усіх абдымаю і да хуткіх сустрэч ужо ў 2025 годзе.